Epore yane yabene gocha ase enka eye iga ya Nyabuti. Nyabuti pole sana. Maete abanto mbare bagocha Ekanisa amatanga. pole sana. Igo ntagete goteba ng'a oyo nomong'ina esuja yarara. Naende omong'ina esuja koyararire, omong'ina omwabo esuja goika aiche aiga korwa pore yaye. Igo nachire aiga korwa pore ya bene y'omong'ina Cherusha, mong'ina momanyi ntogoro. Ntwarenge aiga marogoba, naende rero twachire ase engencho agenda isiko y'ecountry, igo omong'ina Cherusha oikire aiga. Naende mbatebi iga abanto baminto, ekero togokwanera igoro ya siasa ya Nyamira, Tiga torue amasikani abene gochia ase ebiongosi bire ororo. Ntori gochia koonia Nyamira enchera ere rahisi igo. Onye obogambi bwasinyire abagaaka, obogambi abang'ina ntoro, naende ntoisaine abang'ina more maiga. Igo ntagete kobatebia ng'a gotwara amo amaiso marore. Igo tware amo tokorokwa mamama, igo tware amo ng'a abakungu ng'a ng'a ng'aria mocheri, aria aria ase abakungu tokogenda, abakungu ntuo tokogenda twanyora abana. Omosacha ko omosacha akamanya gokwana ng'a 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 mahali wamama wanapatiwa watoto. Igo tokoegwa abana abakungu baminto. Tafadhali mjue ya kwamba Tuko na wamama wanatosha, naende ntagete goteba iga, oyo orwa iga, kumbe kerema gechenche ekende. Oyo orwa iga agateba ng'a nere ore komorikera amang'ana, ng'a akamwegeria, akamotebia iga okoenda gokwana, ng'a ege egeswahili gekamosinya. Gogotebereria omonto gose okoba omwalimu omuya omosomi buya, Nere ofeireti buna eseneta tafadhali kanga nere ogamberete omong'ina oyo akore egasi engiya. Kwa hivyo kama wana kama Nyamira nataka kuwambia tuko na mama ambaye ametogoria obwekaine kama babo Gladys Wanga na tuko nje kufanya campaign ya mama akuwe kiongozi gavana Nyamira. Asanti sana. Tegerera bono ntangase chibesa chi'omong'ina. Monyigwete? Omong'ina orure chibesa chiaye chisiringi chi'elifu ikomi. Asanti sana, Mungu awabariki.